Tura supermarket-ko wa·alkamna. Ian maini a·sel dokan name dake ma·sijaenga, haida current-rang short ong·akon. Ian dorji ba ba·ra dokanko wa·alkamna. Da·al salni dokan. Number 2, ian wachi tata ine agana, sal rakchangani gimin, mikka wajani gimin, wachi tatengana. Ian Selbalgre songo ong·a, Do·bakkol. Ia biapni bimingde Do·bakkol ong·a. Wachi tata ine agana, uan kamalko chi satapenga. Anga an·tangba nikde nikkuja, ian first time ong·a. Ian dake wachi tatana. Ian Selbalgre Do·bakkolo ong·a. Number 3. Ian mikka waani bidingo ong·a. Da·ororode dakpile sal rakchangenga, sal rakenga mo. Indiba Chokpot area-ode ba Chokpot jolode mikka waenga ine agana. Uan tol·ama bebema name dakede ma·sisrangkujaenga mo. Indiba ian jerangkon video man·srachim anga tariatenga. Mikkade wabe uian, indiba iara gitchamma gitalma name dakede uija. Indiba gitalanma, gitchamanma name dakede ma·sija an·tangba, indiba video sokbako tariatasan ong·a ia ne. Number 4, ian sal ding·ani gimin skul chutti wataniko uiatasan ong·a ia. Ian Government Boys Higher Secondary School, 18-oni 21-ona chutti watenga mo sal ding·pretani gimin.